1945 сыллаахха Сунтаарга Кыайыыны уруйдуур Саргы ыһыаҕа Арыылаах нэһилиэгэр Уулаах Атахха ыытыллыбыта. Оччолорго биллэн турар киинэҕэ устуу суоҕа. Онон ол кэрикэ кэмнэри урукку киинэ хроникатынан силигин ситэрэн кэпсээтэххэ, икки күннээх ыһыахха ыраах-чугас 37 колхуостан уонна оройуонтан 3 тыһыынча киһи сылдьыбыт. Дьону аһатарга 12 сүөһүнү өлөрбүттэр, колхуостарынан 75 биэни ыан, 5 туонна кымыһы астаабыттар. Ытык түһүлгэ ортотугар маҥан сылгы тириитэ сандалылар аһынан-үөлүнэн томточчу толоруллубуттар, ыһыах иһиттэрэ кэккэлээбиттэр. Далбар чабычахтарга арыылаах саамал кымыһы толору кутуталаабыттар. Улахан удьурхай кытыйаларга сыалаах кырбастар бугул курдук өрөһөлөммүттэр, үтэһэлээх эттэр дьөрбөлүү ууруллубуттар. Нэһилиэктэртэн бастыҥ уустар төбүрүөннээн хоно сытан, аҕыс кыра сэргэ тулааһыннаах 12 миэтэрэ үрдүктээх, үрдүгэр сулустаах аар баҕаҕы оҥорбуттар. Билигин ол аар баҕах Үс Хатыҥ архитектурнай-этнографическай комплекска пааматынньык быһыытынан хараллан турар. Оттон уулаах атахха баар сэргэлэр куоппуйалара дьон-сэргэ сэҥээриитин ылан, быйылгы үбүлүөйдээх ыһыах бастыҥ киэргэлэ буолан саламаннан симэнэн уруккуну санаттылар. Кыайыы сэттион сылыгар анаммыт уулаах атах ыһыаҕар дьикти, ураты элбэх. Биир дойдулаахтара этнограф Вильям Яковлев оҥорбут концепциятынан уонна талааннаах режиссер Галина Самойлова ураты көрүүтүнэн сэттион сыл анараа өттүгэр буолан ааспыт быһыыны-майгыны тилиннэрэн, санатан уонна саҥардан көрдөрөр импровизация ыһыах ыһылынна. Аан ийэ дойдугун айды, аарыйыылар бар. Бүгүн үүрдүк кытыгар үҥэр сөптөр Ис саханы үөскүүрүн туһугар алгыстаах амалыйаары бу дьол соргу чороонун өрө тутан ытык сыымыччыларыгар этиэххэ аан арчын хотуну алгыс албаан амалыйаары ытык кырдьаҕастарын сир түннүктэрэ эһиги ытык ааккытын өрө тутан тураммын орохлоон үөскээбит дьоҥҥуттан Кыайыы сэргэтэ аһылынна! Уруй айхал! Дьокуускайга барбытым. Онно оскуола ФЗУ диэҥҥэ үөрэммитим. Онтон Төтөн Төтөн сылга армияҕа барбытым. Онтон Манчжурияҕа, Японияҕа сулууспалаабытым. Онтон кэлэн Мииринэйгэ үлэлээбитим. Бүгүҥҥү быһыы-майгы сыыйа уруккуну тилиннэрэн көрдөрүүгэ көһөр. Сэрии сылларыгар чэпчэкитэ суох олох колхоз үлэтин бары кыһалҕатын номоххо киирбит салайааччы, сэбиэт председателэ Татьяна Ильинична Алексеева дьарамай санныгар сүкпүтэ. Кини дьаһахтаах салайыытынан бу түбэҕэ улахан хоргуйуу, эстии-быстыы буолбатаҕын история чахчылара кэрэһэлииллэр. Түбэспиччэ түбэһэн Татьяна Алексеева быйыл лоп курдук 100 сааһын туолбута эмиэ интэриэһинэй. Тас дьүһүннүүн, туттардыын-хаптардыын киниэхэ үкчү майгынныыр артыысканы оонньоппуттарын оннооҕор Ильинична төрөппүт кыыһа Евгения Иванова сөҕөн-махтайан эттэ. Тас көрүҥэ уонна туттара-хаптара майгынныыр дии санаатым. Уонна таҥаһа бадаҕын бассар. Уонна холоор били хайдара скромная баай биһи мамабыт этэ. Уонна били хайда деловая женщина диэбит курдук ээ. Ону ровно биэрдэ дии саныыбын артыыс быһыытынан. Ону көрөн дэлби долгуйдум мин. Били маамам хайда эрэ өссө кини эдэр даатым мин хайда эрэ өйдөөбөппүн бу. Аха эрээр итини буолуо дии санаамын били үөрдүм аһара көрөн бараммын. Биһи ийэбит Алексеева Татьяна Ильинична 1915 сыллаахха төрөөбүтэ. Инньэ гынан быйыл үһүс сааһын туолуота баара буоллар. Онон аан биһиги бу оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ буоламмыт кинигэ таһаартардыбыт. Сырдык сулус Сырдык сулус сыдьаайа туруо диэн ааттаах кинигэ. Ол кини анабыла диэн кинигэ анабыла биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит, оны кини хос сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ мэлдьи биһи тапталаах ийэбитин, эбэбитин, кини хос эбэлэрин туһунан үчүгэй өйдөбүллээх буоллуннар, кини курдук буоллуннар диэн сыалынан. Уулаах атах ыһыаҕар кэлэ сылдьаммыт Арыылаах нэһилиэгин дьоно биһи ийэбитин Алексея Татьяна Ильиничнаны умнубаттарын өйдүү сылдьалларын көрдүбүт, итэҕэйдибит, уонна олус диэн үөрэн, долгуйан турабыт. Почта таһааччы Өлөксөй аҕалбыт сэрии бүппүтүн туһунан үөрүүлээх биллэриитин кэнниттэн Саргы ыһыаҕар бэлэмнэнии саҕаланан барар. Киин түһүлгэҕэ былыргы мас трибунаҕа норуоттар күн аҕалара Сталин мэтириэтэ, кыайыыны уруйдуур плакаттар, кыһыл былаахтар ыйаналлар. Ити барыта тутатына сүүһүнэн дьон хараҕын далыгар оҥоһуллар буолан ордук итэҕэтиилээх. Хара бартыбыал кыбыныылаах оройуон салайааччыларын уруйдаах-айхаллаах этиилэрин истэ, урукку сиэринэн бырааһынньыктыы киэргэммит, сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт дьон үөрүүтүн-көтүүтүн көрө олорон, оччотооҕу өрөгөй-талаан күннэргэ кыттыгастаах курдук сананар эбиккин. Хореограф Софья Николаева иитиллээччилэрэ ол үрдүк үөрүүнү үҥкүү көмөтүнэн табыгастаахтык көрдөрдүлэр. Таарыйа эттэххэ, Куокуну нэһилиэгиттэн дуогабарынан нэдиэлэҕэ иккитэ кэлэн үлэлиир хореограф биир сыл иһигэр арыылаахтара барыларын үҥкүүһүт гыммытын сөҕөн кэпсииллэр. Манна оскуола үөрэнээччитэ барыта талаһан туран үҥкүүгэ сылдьар. Урукку Кыайыы ыһыаҕар Сунтаартан тахсыбыт агит-биригээдэ Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону көрдөрбүтүн олохтоохтор эмиэ сыыска түһэрбэккэ, оннооҕор олоҥхону кытта туруордулар. Бу маннааҕы Арыылаах нэһилиэгин баһылыга сүрдээҕин диэн өйөөн, бу маннааҕы олохтоох дьаһалталар, хас биирдии нэһилиэк баһылыктара, бу активтар, коллективтар бары кыттыһан үлэлээтибит диэн. Онуттан бу ис хоһоонун көрдөрүллүөхтээх импровизациялаан диэни истэн бараммын мин наһаа элбэх ити архыыпка үлэлээтим. Сунтаар архыыбыгар, национальнай архыыптарга, Сталин сула диэн хаһыаттарга ааҕаммын ол хаҕанааҕы ыһыах бу сэрии бүппүтүн кэнниттэн туох да ыар сэрии кэнниттэн улаханнык үчүгэйдик оттон тот буолбатах наһаа элбэх үлэҕэ түбүгүрэ сылдьар дьоннор ыһыаҕы туох да сүрдээх үөрүүлээхтик көрсүбүттэр эбит диэн туохтарынан баардарынан кыттыһан көр нар бөҕөтө буолбут эбит диэн онуоттан биһиги көрдөрдүбүт диэн онуоттан бастакытыгар ыһыах буоларын курдук канон быһыытынан барбыта ол кэнниттэн дьэ бу саргылаах ыһыахпыт ол түгэннээҕи 45 сылы көрдөрдүбүт оннуттан председатель райсоветтан председатель таххар маннааҕы сэбиэт председателэ дьэ бу окко киириэх иннигэ дьоннорун дьэ били үлэҕэ түмэллэрэ уонуттан бу ыһыах иннинэ паардааһын бүтэрин игин барытын дьэ. Ол хаҕанааҕы көрдөрө сатаатыбыт дии саныыбын. Ол табылынна дии саныыбын. Оччолорго биллэр оһуокайдьыттар Сергей Сибиэрэп Кыыл Уола, Чааркаан Айах Даарыйа, Чыыраха Сэмэн, кэлин биллэр этээччи буолбут оччолорго саҥа сэрииттэн эргиллибит саллааттар өрө көтөҕүллэн оһуокайдаабыттарын Хочо эҥээрин билиҥҥи кэмҥэ биллэр оһуокайдьыттара иһитиннэрдилэр уонна Саргы ыһыаҕын ыалдьыттарын ыһыах улахан оһуокайыгар ыҥырдылар. Сирим дойдум оруллан, сирим дойдум оруллан, үрдүк холонтон, үрдүк холонтон, айыларга малгын, айылары малгын, күннөр улуу көлбеле, күннөр улуу көлбеле, көмүс көччэй хонолу, көмүс көччэй хонолу, көксүтүттэн кэһиннэ, көксүтүттэн кэһиннэ, кэрэ дьонум барахсаттар, кэрэ дьонум барахсаттар, Ытык хирбит ыһыаҕын Ытык хирбит ыһыаҕын Ыар көннөр Тиийэн тиксэн кэлбитигэр Тиийэн тиксэн кэлбитигэр Чугас дьоннорум Чугас дьоннорум Ырыалах Ырыалах яккытыгар Мичичах дьэ буолан Мичичах дьэ буолан Ыллыр туойар ыччатым Ыллыр туойар ыччатым Ымыыларда күннөр Ымыыларда күннөр Кырдьык даҕаны импровизация ыһыах табылынна. Саргы ыһыаҕын концепциятын автора Вильям Яковлев биир дойдулаахтара кини толкуйун көтүүтүн, дайыытын олоххо киллэрбиттэриттэн сүргэтэ олуһун көтөҕүлүннэ. Тутуулара да тупсаҕайдар, тэрээһин да табылынна. Ото бу дойду ытык дойду. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, Буулаах атах диэн бу олох олоҥхоҕо даҕаны хоһуллар сир аатырар, тойукка туойуллар сир аатырар. Уонна оттон саамай кылаабынайа бу 1945 сыллаахха бу Улуу Кыайыы ону көрсөөһүн, ону бу улуус таһымнаах улахан ыһыах буолбут сирэ. Онно буоллаҕына тоҕо аамай улахан аар-баҕа оҥоһуллубут ааттаан-суоллаан, оннук аар-баҕа буоллаҕына то биһиги этнографтар үөрэтиибитинэн буоллаҕына бу Саха сиригэр олох хаамай үчүгэйдэринэн уонна оҥоһууларынан биллэр. Тоҕо диэтэххинэ бары философиятын бүтүннүүтүн киллэрбиттэр итиннэ. Онон ити хайдах билигин ити түһүлгэ оҥоруутун биир этикетэ курдук көрөбүт. Ол курдук буоллаҕына бу онтон да салҕанан бу уһун күөл дьонноро эмиэ итиннэ ыһыахха умайаннар да бу ыһыахтан ситимнэнэннэр кэлин бу улахан түһүлгэҕэ эмиэ оҥоһулунна. Бу түһүлгэлэр буоллаҕына саамай улахана диэн бу биһиги айылҕа олоробут диэн өйдөбүлгэ баар. Айылҕа олорор буоларбыт быһыытынан бу күнү көстүүнү күҥҥэ айылҕаҕа сүгүрүйүүгэ сөптөөх түһүлгэни оҥордулар. Онно буоллар биллэн турар бу күн тахсыытыттан ыһыах саҕаланарын курдук онно үөһэ айыларга дьэ сиэри-туому тутуһан дьиҥнээх сахалыы дьиҥнээх ол сылгы баайыылаах биэ ол дьөһөгөй этитиилээх уонна дьэ дьиҥнээх битииһиттээх итинник оннук сиэри-туому тутуһалларыгар итинник бу түһүлгэ уруубуну тоҕоостоох. Онон булабыттан сылын аайы буоллаҕына маны оҥорон кэҥэтэн биэрэн иһэллэр. Бастаан буоллаҕына ол оттоку оҥоһуктар оҥоһуллубуттара. Онтон дьэ кэлин бу кэҥэтиллэн бу тоҕус айыылар түһэр ампаардарын оҥордулар. 1945 сыллааҕы Аар-Баах бу 2010 сыллаахха Үс Хатыҥҥа Дьокуускайга көһөн турар. Ол көһөрүллэн тиийэн онно буоллаҕыттан билигин ол сир ол памятник буоллаҕына республика суолталаах статустаах памятника итимэн бигэргэтэн турар. Ол иһин буоллаҕына сылын аайы бу инник юбилейдар буоллахтарына улахан бу сэриигэ уоттаах сэриигэ сылдьыбыт дьоннорго аналлаах оннук сүгүрүйүү сиэрэ-туома барар ол түһүлгэҕэ. Онон булаттан ону о сөп түбэһиннэрэн то манна мээнэ хаалбатаҕа. Ону олох копиялаан ылан бу Абакумов Виталий Семенович диэн манна эмиэ көҕүлээччи киһи итиннэ түһүлгэни оҥорон турар. Ол түһүлгэ билигин оруобуна уруккутун курдук оҥоһулла турар. Өрдөөҕү историяҕа киирбит ыһыах өссө биир бэлиэ түгэнэ уустар күрэхтэрэ. Сэттиэн сыл буолан баран, манна эмиэ хатыланна. Улуус түөрт нэһилиэгиттэн Кутанаттан, Арыылаахтан, Дьаархантан иккилии, Тойбохойтон түөрт уус эрдэттэн кэлэн түһүүлэнэ сытан оҥорбут бэртээхэй оҥоһуктара ыһыах түһүлгэтин киэргэттилэр. Оҥоһуктары Вильям Яковлев салайааччылаах дьүүллүүр сүбэ сыныйан көрөн баран, саамай бастыҥ Дархан уус аатын Кутана нэһилиэгин уустарыгар анаата. Кинилэргэ 40 000 уу харчыны Уус Дьаакап кыыһа Елизавета Рощина туттарда. Иккис миэстэни Анатолий Захаров, үсүһү олохтоох уустар Уоллуу аҕа Поповтар ыллылар. Бу кэлэн күрэхтэспит уолаттар бары бэккэ уһаналлар диибин. Холобур, этэргэ дылы маһытын ытатан да, ыллатан да аҥардыбат эрэ дьоннор диэххэ да. Онно мен холобур бу кыайыыппыттан аһары үөрэн долгуйан турабын диэххэ. Манна холобур бу бастакы холобур кыайыым диэххэ мунтаар улуугар. Эдэр ыччат холобур бу маны көрөн. Дьөссө үөрэнэн, дьөссө биһииннээр этэргэ дылы тааһы да уһааран маннык оҥороллоро буоллар дьөссө диэн баҕанаалаахпын. Уонна оттон үйэтигэр турара буоллар дьон көрөн элбэхтэ маннык эргэлэри туруоран остолбо диэбэккэ сылдьалларын туһугар диэн этэбин. Саргы ыһыаҕын сылдьыбыт эрэ барыта кэрэхсээтэ. Эдэр эмэн дьон улахан устуоруйалаах ыһыаҕы өйдөрүгэр хатаатылар, сааһырбыт өттө эдэр оҕо кэмнэрин санаатылар, саргы ыһыаҕын алгыһын ылынан, үтүө кэм сатыылыаҕар эрэннилэр. Мин ыһыах аһыллыытын наһаа сөбүлээтим. Биһи Тойбохой детдомун 75 сылыгар анаан кэлбиппит. Кэргэним Илья Гаврильевич Федоров диэн, мин бэйэм Мусалдантан төрүттээхпин. Мин наһаа сөхпүтүм диэн ити сыыппаралары эппиттэригэр сэрии кэмигэр бүппүтүн да иһин 3000 киһи ыһыах кыайыы ыһыаҕар мустубутун наһаа сөҕө иһиттим. Уонна ити импровизация сүрдээҕин тэриллэн үчүгэйдик сценарийын оҥоһуллубут. Уопсайынан уонна бу Сталин портретин көрөммүн төһө даҕаны сэрии оҕото буолларбын, 70 сааспын туолбут киһибин сүрдээҕин сөбүлээтим. Бу ыһыаҕы мин уруккуттан истэр этим. Уопсайынан кыайыы 45 сыллаах 45 сылга аан бастакы ыһыах манна туох да тэрээһиннээхтик барбытын истэр этим. Манныгын тренировка отой оччотооҕу кэмнэр бу сэрии кэнниттэн көхтөөх үлэҕэ, күүрээннээх үлэҕэ бу үөрэн-көтөн туруналларын туһугар бу Татьяна Ильинична ыҥыран эппитин мин ордук сэргээтим. Ыччаттар итинтэн билигин дьоннор хайдах курдук бэриниилээхтик үлэҕэ туруммуттарын олох билиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ордук суолталаныа диэн саныыбын уонна кэнники сылларга уопсайынан бу оҥоһуу, бу үтүктэн көрдөрөөһүн история халыа дианыыбын уонна бу ыһыахха кэлбиппин олох кэмсиммэппин астынным. Оҕолор үҥкүүлэрэ оһуобай үчүгэй эбит. Уонна той былыргы били хеттуон хыллахха буолбут ыһыаҕы үтүктэн туруорбуттар эмиэ наһаа үчүгэй эбит. Ол хеттуон хыллааҕы ыһыахха мин кыра оҕотум быыка. Дьэ ити курдук уулаах атах саргылаах ыһыаҕар Киһи этин сааһынан дьырылаан киирэр дьөһөгөй оҕотун кырылыы кыынньыбыт, утаҕы ханнарар уохтаах кымыстаах чороону үрүҥ күҥҥэ өрө уунан уруйдаан, уоттаах сэрии кыттыылаахтара, тыылга кыайыны уһансыбыттар, үүнэр кэскил ыччаттар аны алдьархайдаах сэрии сүр үрдүгэр буолбатын, Илия сатыылаатын, сайдыы-үүнүү саргыланнын диэн үтүөнү, кэрэни кэрэһэлээтилэр.